Dagiti tugot, iti dana ti biag. Apay, akastoy ti biag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Anita at Tagala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Cabral family, iso da Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Canlita, from Priscilla Cabral, ti Jeddah. Happy birthday, Nali Villanueva, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Dayan Carol Yoda, Benny Marapacon, Nati Agustin, kan Maribel Bowat. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, kan Princess and Family, ti Germany, from Imelda Velasquez. Tolosa family, ti Manzante Magsingal, Ilocos Sur. Saad Tabisola family, ti Rojas Isabela, from Lynn Tolosa. Santos Reyes family, the Riza May, Kristen, Faith Reyes, ti Daramuangan Norte, San Mateo Isabela, from Riza Reyes, ti Taiwan. Perlin Nieveras, ti San Fernando City, La Union, from Nida Nieveras. Alan Bilguera, ti San Esteban, Ilocos Sur, from Marie Chris Bilguera. Mamang Remy kan Papang Freddy Cadorna, Medi Junjun, John Michael Barceliano, Melody Izagani, Miko, Leona May,
Kastamat Daliana Ismael Agriam, Mecca Kanash Katagatan Timoldero Tumawini Isabela, Auntie Betty Oman, Gemma Albino ti Hong Kong, from Melody Cadorna. Makablaawan pa da Sir Joseph Eugenio, Mary Jane Alberto, Ryan Christopher Sapon, Andres Tolentino, Joshua Agruda, Romy Loverboy Acosta, Chini Manuel Argel, kastamat na Keith, Juan, John, Ashley Taberna, Ella Pamaloy, Wilfred Eugenio, from Selwyn Javier. Shout out kani Jocelyn Castro from Carmelita Rico. Passion Family dita Andarayan, Princess Jensen kan Mary Jane from Jensen Passion. Bukahan Family, especially ni Tatang Tomas Bukahan, Heraldo David from Novelin Bukahan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Anita. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan man ang itinagan nga Anita at Tagala Union. May sa ka single parent. Iso nga ikagkagumaak nga ipapaay amin nakasapulan ti anak ko. Kastamutan ni nanang ko nga adda iti poder ko, manipod pimusay day di tatang mi. Adamutan asawa dagiti kakabsat ko ket addadan iti lugar dagiti nakaikamangan da. Adda pwestok iti tiyandaan iti lugar mi manang, iso amakunak anasaya at matitaray ti negosyo, tasyak amismo ti aglaklako. Adala ang may sa akadwak asusweldoak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Day, apay anasapa ka anak kapulas sa nakaw. Nasipngat pa ilaang Masapa ka mapanadya tiyandaan itananang, ta sumangpot di delivery tinatnatang. Narigat ngamin tagi display. Amano sumangpot ton dagiti aggatang asuki, katyak pa'y na i-display dagiti lakok. Kat nasapa ko mamaw, ta pinasirot mo di tindera maanak ko. Wen nanang, binagaakmat kit di. Kan amunan atunggal ada delivery mi, masapo la masapa sumangpot ije pwesto. Nasaya at ba't nga road no kasta. Narigat no siksik at ibasapa amapad. Naalaga road, ito gaw mo pa'y tailutok lang di pagarmusaran. Mangan ka pa'y sakbay amapan ka ije pwestom. Agkapeak lang ang nanang, ijayak ton nga agarmusar, kalpasan ama i-deliver dagiti tagilakok. Jayton apo ko yu ti kagiddan nyo nga agarmusar. Aday Tanita, kompleto amin na na-deliver him. Nabagkat ko aminan. Agyaman ak James, naimbaglaangan tadda ka asukik nga agkumkumboy ka dagiti tagilakok. Saan na ka marigatan tunggal agsangpot ti tagilakok dito'y pwesto? Bilibak nga rod, ta nagdara sa maibus dagiti tagilakom. Talaga nga ado ti sukim nga may aggatang. Ultimo dagiti adestor na iti lugar da. Dito'y dang agangkat itinatang nga ilako da. Daytarod ti pagyamyamanak, James. Nasingpat ka ngamin. Kan naanos ka kadagiti sukim. Agasong nga itautangan da pa'y no daduma. Okay laang. Tabayadan damat adagos na mailako da. Talaga naanos ka. Nagkasat lakit din ay tagbalin niya asawam. Asawa ko nam? Ay na, awan panggap ko amaki asawa pa'y. Sana balit adamatan ni Ryan nga anak ko. Ang may mayat mo't lang, dati tumakder nga amana. Saan nga importante dayta? Mano atawanan asyak lang kaninanang tikadkadwa na ijibalay. Nga manita, sa balilat tamat dati lalaki akadwayo iti pagtaangan nyo. Kas na kunakon, saan nga importante dayta?
kabailak ti agbalin nga ina ken ama ti anak ko. Nanang, panag-aalay ti card minton bigat. Kasta ay anak ko. Nanang, masango yung kadama panalain ti card ko iti pagadalan. Ay, uwan matanak ko. Apa ya damdamagam? Tama nga na ti agatang iti pistuyo. Kat saan kayo makapanaw? Saan na mabalin sa anak amapan anak ko? Importante day ta. Adamot ni manang mo alilet nga ibatik nga agbantay iti pwesto. O sige nga rod nanang, kunang amin ni teacher saan ka no ang mabalin na da kami ti mangala. Masapul ka no nga da ti parent nga umay. Ngam nabilang tadi mo masango, mabalin mo't ni Lola. Ay, saan anak ko? No maipapan iti pagadalan, siyak amis mo ti mapan. Nagado ti agatang iti pwesto. Asino ti? Ni mo James ito multulong ka nililat nga glaklako. Anita, naimbagtadakan. Anya ter aramidam dito eh. Si kamot tan titong multulong ka nililat nga glaklako. Imayak ngamin dito itay kat imbaga na anapan ka kano iti pagadalan. Hindi makita nga do't agatang. Tinulungan ko na, tasayang mo't no pumanaw ti daddo mga agatang. Ay na, agiaman nak James. Kababain pa iket din kan ka. Basta para kan ka Anita, awan na nyaman na. No, kaya't mo, di uray man inaldaw nga umayak tumulong aglako diti pwestom. Ha? Ay, awan ti bayad ko kan ka. Huston ti panagkumkumboy mo kadagiti lako. Apay, agpapabayad a kayamot kan ka Anita. Pakaragsakak ti tumulong kan ka. Itinakunak iti damo apas at tisurat ko manang Emmy, may saak a single mother. Saan kami ang nagkatuluyan iti ama ti anak ko, gapu kadagiti banag asaan anamnamaan. Naimbaglaengen, tanapagasatak a nakaala iti abangak a pwesto iti tiyandaan, kat iso ti pagalalaak iti pagbibiyag mi kadananang ko. Napintas ti taray ti negosyok manang. Adamot sukik akumboy, iso ni James. No daduma, tulungan na kami pa yan nga aglako, nang runa no agigiddan nga agsangpet dagiti suki mi. Nasingpet ni James manang ken managtulong. Gapu iti dayta akababalin na, nagbalin kami anasinged, agingga idinagdaton kanyak. Ididamo adda pa nagamak ko ama kirelasyon manen, gapu iti napasamak kada kami iti ama ti anak ko. Ngam ininot anat nagtiriknak ni James, iso nga inaklon ko. Ngam jak pa imbagbaga ni nanang ti maipapan kan kuana. Ngam gapu taado ti makakitkita ni James iti pwestok, na idanon ni nanang ti maipapan kan kuana. Umayak man kasinsyay.
Anday, si kaabot gayam day ta kasin Silvestre. Hay dumanon ka. Agyaman nak. Naimbag man ta nakapasyar ka kasinsen. Awan ata kaya't kayo mo't akumustain akin ni Anita. Napanan iti pwesto na ijitsindaan ni Anita kasinsen. Masapsapa mapmapan tapno masapa amang lukat. Kastaya. Ay wala na, ano mo't ti makakikita nga da kanukad-kadwa na alalaki iti pwesto na. Malaksid iti tindera na babae. Ha? Asino ka no alalaki kasinsen? Awan mo tinadakdakamat na kanya ka nangala iti kadwa na lalaki. Ay nakasinsen, kasla saan nakanumot at tindero na ijay. Ta nagsuit da kanumat no adada ijay pwestaw kung na di may saan ang ibaga kanyak. Pagarupon da kanungarod nga asawa ni Anita da ijay. Ay, awan amok iti da ita Bayam, tadamagak to ni Anita. Awan mo ti madakdakamat na no adanubyo na kasinsain. Ang nubilang laeng, ayos laeng day takasinsain. Takasapulan naman at ikatakunain na itibiyag. Ang nay, masapul nga aganad ni Anita. Tado ti lalaki itaman ang gundaway. Nang runakat amuda ang negosyante ni Anita. Agyaman nakiti day tanga indanon mo kasinsen. Diyak namin mapmapan iti pwesto na. Iso nga awan amok maipapan iti dayta. Narabyan ka mo tasimang patanak ko. Apay, kasarsarayo laang ijapwistom. Saan nanang? Itaypay. Ada ngamin nangawis kanyak ang mga ni Jerwar. Sino? Gayem ko nanang. Iso ka di daytadye ka na ayon ang makita da nga ada ijapwistom malaksid ka nililit. Nanang? Ada ka dinubyom anak ko. Isumati ko na dagiti makakitkita kang kay jitsindaan. Pasensya kayo no. Diyak impod no kada kayo nanang. Uwan, adanobyok. Iso ni James. James? Anya nga iti trabaho da ita James. Apaya ka na yun kanumot nga da iti pwistom. Kumboy jitsindaan nanang. Iso ti kanayon nga agkumboy ka dagiti tagilakok. Diyak mo't ni tagtagibasitan anak ko. Ngam sigurado ka kadi iti dayta lalaki. Adda naglabasam, kat diyak kayat amaulit tinapasamak iti kalabas. Di kay madanagan nanang, nasinput ni James. Nabayagan na kayat na kayo ama-am-am mo. Nang rona ni Ryan nga apo kuyo. Iso nga ikuyog kunto dito Tapno, maam-am mo yumutan. Saan la ko ba ati pagragsakam ti panunutam anak ko? Adda ni Ryan nga anak mo. Piliyam tay mangipatagkan kwa na, kaspud-pudno nga amana. Uwan nanang, laglagi pag amin nga imbagayo. Pasensya kayon. Nabayaganak mo iti ayan ti supplier ko. Okay lang Anita. Nabagilan mi mo't kinililit dagiti naggatang itay. Nasayat nga rod no kasta. Ay, ungayam. Imaitay ni tatang. Agsakit ka nun ni nanang kat kasapulan dati pagpa-check up na. Isabi muludak pa lang iti naglakwan mi kinililit. Ha? Pasensya ka na, no di ka na ora asimang patap no na ipakadak ko ma.
Okay lang. Para mo't kaninanang mo. Amo mo't anapatagmatan kanyak ti pamilyam. Agyaman ak Anita. Anya nga tanog din natamutan. Iti kasta, nananayin na makatulong akin ka. Saan lang nga dito'y pwestom ti pang tulong akin ka. Tapno damot ti nakadkadwayo a lalaki iji balayo. Kaya't mga rod tag na iti balay mi? Apay kat din na saan. Isupay mo ti pag-aabang taa no saan tang agnad ijay. Kan may sa, kaya't ko ti maya si dag ita anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Sige, no day tati kayat mo. Ipakadak to nga rod ka ni nanang. Kastamatan ka ni Ryan. Ti panagnaed munton iti balay mi. Di ka pa'y nakapulas. Masapat ang mapan ita iji pwesto, tada delivery as sumangpat. Ay, pasensya ka na, Anita. Matmadi nga minterik na. Iso Jack kumapay la sumurot kan ka iji tiyandaan. Kasta ka di? Apay, anya ti marikwik nam. Ang mga numasapol ang mapan ka iti doktor. Ay, isaanan. Gastos lang dayta. Inanak lang dayto eh. Sigurado asumaya at tumot lang tiriknak. Ala nga rod, paliiwam ti bagi ma. Numadin tupay, ipankan ija doktor. Di nakadipagdanagan, Anita. Inanalang ti masapul da ito'y kunakmanen. Okay aklaan. O sige nga rod, agrubuhata ko na mapan ija pwesto. Sige, makaamu ka pa lang nga rod ijaywan. Pasensya ka na talaga, no jak pa ilang makasurot ija tiyandaan. Nagdan na kami nga rod ka ni James iti balay mi manang Emmy. Ididamo, nasaya at paymat ti amin. Agkuyog kami amapan kan agawid, manipod iti pwesto. Manipod nagdan na kami ngamin, nagsardeng matan nga agkumboy ni James. Okay laang met, ta makatultulong met iti pwesto. Ngam idi agangay, masansan matan asaan asumurot amapan aglako. Kuna na ididamo ama di kano tirik nana, iso amadanagan akmat manang. Ngem masansan meten akas jay ti aramid na, no masadot at tumulong kanyak. Uray ada delivery, masadutan at tumulong, iso amanang tangdanak manen iti sabali nga agkumboy. Kanayon nga agipulong kanyak ni nanang, tano saan kano asumurot kanyak ije pwesto, mangan maturog kanulaeng ti aramiden na ijay balay mi. Di na kanupay amo ti tumulong kaninanang. Agingga idi kanayon meten arumwar, ken rabiin no agawid. Kat pulos adinak meten kayat atulungan ijay tiyandaan. Iso kinasaritak nga rod iti naminsan anarabyan anagawid. Idinto tati imbaga na kanyak, kat dinak matulungan, tamadi tirik nana. Apay nga itakalaan, nagkapwamanan, kunak no maditirik nam, iso asaan ka atimulong iya pwesto. Mawag nga mintigayam ko itay. Kasangay na, iso na panak iji balayda. Inununampay dayta, ngam ti tumulong ko ma iya pwesto. Ganda ni di may kabaulan nga into na ran aming aggatang.
Apay ay nagpudot ti daram kanyak, tunggal saan ka matulungan iti pwestong. Sigun ba takabailan nyo at dudwa kayo lang iti kanililit? Anya nga ron ti serving mo adda, nasaan ka mo ta makatulong? Imbes nga agbayad ak iti kumboy, di si kalakuman, tasigod mo ta kastatir aramidam. Idi aday ta. Naumakon nga kumkumboy. Analangan ti bagadag iti makamamu kanyak. Adda pwestom ng pagkumkumbuyin nakpailaan? Anya ko matidakas na. Anya nga ron ti kayat mo, saan kang agbanog apulos? Uray ko mamot no makatulong ka dito'y balay mi. Ngam saan mat, tamangan maturog at aramidam no adda ka dito'y. Tanagipulong gayam ni nanang mo. Amuklatan ka tapalpaliwan nak no adda dito'y. Iso kay kayat kung tirumrumwar tapno saan nak apagpupudutan. Nalabas kayo nga gina. Makita am ti aramid na dyan lalaki. Imo na kapay anak kaaway nga misaw. Katawan mo ti papapanan na at trabaho na. Ay, jakman amo no apay akastamot ng ti pakpakita ni James nanang. Saan mo't akasta ididamo? Awan tasaan na pa'y nga impakita ti husto nga ugali na. Kita amita, dirimuaran ti pudno aburik na. Nagsadot magayam. Wan nga rod nanang, kaslak na ngala iti bato ngayon tuktok ko dito'y ulok. Kunak no dakkel akatulungak, taarig na agasawa kami nga rodon. Ngam saan, tapapakpakan mo't laang dito'y balay. Tidakas na, isupay ti gumura, no kas di abagaam. Magmangag kumatkat no agre-rere kayaw. Nagpuskol ti ropa na dyan lalaki. Nainbaglangan, tadyak imanugot idimbaga nang agkalay sa kami kano. Di pa ikot bagan ko kuman atong palbiag ko. Ay wun nakasandal sa pader ako nada iti Tagalog. Naglawag ang nangalalaang timang biyagkan ko gaputa sadot mo't gayam ataw. Nanang, katanya ti desisyon mo, agnanayon lata nakasta. Adatarakan mo abibiyagam, imbes at ti anak mo laang kumati papapanan ti pagbanbanugam. Isagana ko nagiti kawas na nanang. Apaman asumangpet, agsarita kami tinalapat. Diyak kayatan nga agnalpay diti balay. Agsubli laangan itinaggapuan na. Tapno di isupay apagsaksitan ti ulo ken nakam ko. Taawan mo't nasaya at nga aramidan nan. Nakaring ka pa'y matgayam, Anita. Pwede ka pa'y lang naturog kat rabi una yan. Panagkunam ka di kat makaturugak, gapo iti kastangar aramidam? Apay, awit ko ay ati ka mapagturugam? Sikamat. Nagapamanan. Kasi ti sigod iti ayan dagiti tropa. Anyang iti kuwag dito'y balay. Boring matagyan dito'y. Apay ngamin adi ka tumulong iji pwesto. Makabanog mo ti jay. Di ijayak langan ayan dagiti tropa ta makarelaksak pa'y. Kasjay. Agbirbiro kagayam iti pagrelaksam. Ta saan ka ang makarelax dito'y balay? Naku na mo, darling. Pues, tapno saan mo't nakababain kan ka, maik-ikan dito'y balay? Siguro, nasaysaya at nagyan kan iti ayan dagiti tropam.
Nakasaganan ti maletam nga ayan dagiti kawas mo. Itamot laeng, agtalaw kan dito balay mi. Awan ti lugar dagiti sadot ditoy. Anya? Naglasto ka matang nagsasaw, Anita. Gapota si katada kwartana, kastan ti pa nagsasawam ganyak. Naimbag mo, tamom asyak, timang bibiyag kan ka. Nauma akong James. Diyak kaya't ti agnanayon amang tartarakan iti sadot kan awan serbi na tao. Iso nga agtalaw kan itamot laeng. Naimbag ta saan anagwalay di pinapadaw mo dito'y balay anak ka. Padason na ananang taidarom ko. Paibalod ko tadagunggunana. Ay, ita, baka angas ka na anak ko. Awanan ti pagparpari ko tamatao. Maipamaisamod ti amin nga atensyon mo iti anak mo, ken iti bagem. Pasensya kayo nanang. Kunak ngamin nung nasaraka kung ti agbalin akatakunay na iko'y tibiyag. Ngamriribok mat gayam tibiyag ko tinatumpungak. Pagadalam mananday ta anak ko. Saan aga po tanasaya at ipagpakita ti may sa tao ken ka kat maalukoy ka adagos. Laglagi awan ti umuna ababawe. Nasaya at magtaging gana sa papay kat nakaamiris kan. Ti bagimbutan kan ti anak mo ti panunutem. No addan to ipaay ti Diyos at talaga aparakan ka. Dumteng to da ita anak ko. Wan nanang, kat agyaman na, tada kayo akanayon amang tartarabay kada kami nga agina. Kat agyaman akmat iti Diyos, taging ka na sa papay, impakita na tipod no akinatao da dya lalaki. Aywan garod anak ko. Husto launay dyan ako nam. Saan nga intulok tinabarswa nga agnanayon nga agbalin abag-en mo da dya lalaki. Nanang, isuasapay lako ba ta inton sumarunaw. Panunutan pa'y anaimbag ti sitwasyon aser-serkem. Tapno di ka kat mailawlawan, anak. Di kay agdanag nanang. Kanain alaglagi pagdagitibilin nyo. Kang runaan na. Diyakon agdarasudos. Ngamin, diyak lakit di itulok ang magundawayan naklaan. Saan apulos? Nakisinak ka ni James, saan la ati barukong ko tilimag-an man ng Emmy. Ultimo ti panagbiag mi nga agina, karaman ni nanang limag-an. Iti ababa sa Rita, nagsubli ti sigod a kinaannayas ti amin akas idi sa anak pa'y anakirelasyon. Aminado ak manang, idi nakirelasyonak, naksayan pa'y ultimo ti oras ko para iti anak ko. Naimbaglakit di taada ni nanang anang litlitop iti nagkurangak. Kan naimbaglaengen tanatudyo ken nanakam ti anak ko.
Iso asaan a basta nagbalin a sukir, uray no apag kanito a nabaybayak. Idi kasinsina mi ken ni James, masansan a mapan iti pwestok, iti tiyandaan, ket gamden na timang tulong kanyak, ngamjakon inikkan iti gundaway. Jak kayat amat nagmanantiriknak, gapu iti panangipakita na kampay idi, iti kinasingpet na. Adda dagiti gundaway nga agpilit, ngam talaga ajak intulok, agingga idi namin pinsanen asaan a nagpakita kanyak, gaputa impangtak nga ipapuliskon no riribukan nakpay. Iti panangipamaysak iti atensyon ko iti negosyok, ad-addapay a napaduras kumanang. Iso nga ita tadandanin ag kolehyo ti anak ko, awan apulos ti dadanagak, gaputa damot na urnong ko para iti panagadal na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Anita. Anita, pagayam ko, umunay ti amin, kablaawan ka. Saan agapot a napaduras mon ti negosyom? No di kat gaputa na sapa a nakaamiris ka, kat di mo intulok nga agnanayon a pinagnumaran na ka ti lalaki a nakirelasyon. Husto di ko nam pagayam ko, adu ti tao a managpamarang. Nasingpet iti damo, ngaminton agangay, rumwar ti pudpudno nga ugali, wenno kinatao da. Katangay nakaakkalkan iti nakailibsungam, amo kasanton a maulit pa iti panagdarasudos mo, tapatsek at ti ipampamay samlaangan ita, ket tinarimat a masakbayan ti anak mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon.
tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Emma at taga-Tagudin, Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Viloria family ti Santiago City, Isabela, kan Aban family ti San Manuel, Pangasinan, from Baby J Nabayo ti Madrid, Spain. Makablaawan dagiti dispatchers ti Mrs. G from Ezra, Pihok. Bakit ko ani Ana May Fontanilla Aparis ti Hong Kong, from Richard Aparis ti Balawan, La Union, Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan Jester, Daisy Jen ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose, Mamang Rebecca Gambon from Angel ti San Jose, Santa Cruz, Ilocos Sur. Shout out kada Lucy Rivera Porcio, Imelda Velasquez, Aida Garcia, kan Benimar Rapacon. Sanchez Galaw Rapisura family ti Cervantes, Ilocos Sur, from Rex Rapisora. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Jojo Kabuyadaw, Lando Kabuyadaw, Bugoy Coma, Clare Eric, from Virgilio Macaranas. Shout out iti Ramirez family ti Balawan, La Union, from Jovi Lapira. Mamang Vilma Perilla ti Sagat, Santa Cruz, Ilocos Sur. MJ Mesaya Cabrillos, Inang Badda, Tita Edna Lagmay, Bona Kimberly kan Abigail Lagmay ti Kabaritan, Season, Pangasinan. JR Pero kan Kakabagyan na, from J. Ann Alcalde. Magnus Kanyashika from Cheryl Ortiguez. Novelin Tolentino, Jeremiah Allen from Victoria, San Mateo, Isabela. Makablaawan pa ti Alonso Maliaga Tanyesa family, ni Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse, Maliaga Alamo, ti Kaagaman, Apari West, Cagayan. Romeo Tarinay ti Pungdasan, Velasco Abra, from Novelin Kate Veslino. Rumbawa Ambatali family, Tatang Jelly Nazarene Angela Can Armel, from Melanie. Tagata Viniegas family, ti Barangay Villa Gonzaga, Santiago City, from Nino Viniegas. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Emma. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sakbay man arugyak ti amin, alaag kumaday ti agundaway, tapno agyamanak kada kayo, gapu iti liwliwa a maipapaayo kada kami. Nalabit nga iti dadduma, kuna anda akorni wenno anyapay dita ti panagdengeg iti programa yo. Ngam para kada kami anapeklan nga Iloco, liwliwa ken pasetten ti inaldaw a panagbiagmi, ti dumngeg kadagiti pakasaritaan nga ikan biagyo iti daytoy a programa.
Nakapagsurat akmat manang takayat kumot apaikan biag ti kapadasak ajak tupulos malipatan iti kaanuman. Amok ang makaibati dayto iti adal, iso akayat kumot nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Emma at tagatagudin Ilocos Sur. Saan nakasigurado no adan na idrama yo akaarngiti inak isalaysay, ngamkid daw ko asapay la kumata mapili latamot ang maikan biag ti pakasaritaak. May saak nga school teacher ngam nagsardengak anang isuro iti sumagmamano abulan gapo iti may sa apasamak ajak pulos ni namnama. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay. Narabyan kayon. Aping ita kayo lang tatang. Kunak no masangputan kayo dito'y balay, ta medyo naladawak mo't ita naggapo iji pagadalan. Ay na, di mag-asak man iti ayan da kakakusmay. Ta imbagak masapa kami amapan iti talon inton bigat anak kau. San ngamin anapan iti talon itay kay ta adda kanuti importante nga inaramid na. Apenas ko na masapa kayo ako nayo, tatang. Ay kano simangpot ni Sir Marcaw. Jay Bosyo itan, tatang? Apay, naggapon na ngamin? Kagap-gapo na iti balasyo taaw. Amamot na itiayan, tunggal sumangpot dito lugar tayaw. Di na maliwayan ti umay mang sarungkar kadag iti ipatpatalon da. Katrombang laang ta isuda mo't ti makinkukwa. Impyar dalaang kada kayo amang taltalon. Wan nga rod anak kau. Kababain mo't umununapay ang makadanon ijay talon inton bigat ngumda kami ni Kusmay. Mala, agina na kayo pa'y nga rod, tagida sara kun iti makan. Tapno masapa kayo ang makainan na, tako na ayo mo't masapa kayo ang mapan ijay talon inton bigat. Naimbag nga aldaw yaw, Sir Marcaw. Naimbag nga aldaw yaw mo, Tata Igmay. Kumusta kayo dito? Nasaya at mad, sir. Kasla na bubunas na giti pagay ita. Ayun, sir. Kaasit ti Diyos. Sapay la kumata awan ti sumangpot nga angaw tapno mayat to ti apay. Sapay la kumangarod. Aywan, kumusta mat ni dagiti daduma kakadwayo, tata? Pasensya kayo na, no da kayo ti pagdamdamagak. Tada kayo mo ti kabayaganin at trabahador mi diti talon. Awan ti parikot kadakwada, Sir Marcaw, ta natutulnog da amin kun nagagat da pa nga agtrabahaw. Siyak mismo, awan ti makunak kadakwada. Nasayat ni Rodno kasta, Tata Igme. Sa bagay, agbayagak ita dito'y tata. Makabannog mo't namin ti biyahe a biyahe. Ay, nasaya at mo't nga Rodno kasta, sir. Tapno adda kayo amang imatunman nanditaw eh. Sigurado nga't addan agumagat dagiti trabahador tayaw, ta adda kayo ang makitkita da. Ay, gayam. Agpaparti kayo man inton bigat iti kaldeng, ta agbabanding tayo man mo, tata. Tapno saan lang puro trabaho tininto na rin nyo Awan mo't siguro ti ado ang matrabahon dito'y talon, takas makita ket nalpas mo't aminan. Ay, sige nga ruda, sir. Maragsakan lakit di dagiti kakadwak ang mga asikaso iti talon niyaw. Di kay agdanag, da kamin ti makaamo inton bigat, Sir Marcaw.
Ay na, agam anak iti panangitulod mo kanyak dito balay, Sir Marco. Awan ang yaman na tataig may. Narigatan atan eh. Naulaw kayon. Ang mga no, di yung masurutan tidalan yung agawid. Saan kayo mat ngamin anayarwam nga uminom? Ewan nga road sa jakmut na pupuutanan at itagay. Ita. Nagmayat mat nga 20 estudyante. Makaparagsak. Ay, wala kaya. Umunag kayo pa'y asar. Ay, saanan, tata? Tatang, apay nga ita kayo lang nga gawid. Ay, adamot gayam kadwayo. Ayun, iso ni Sir Marco. Emma, anak. Sir, iso ni Emma, nga anak ko. Diyak laing pagharupan na magayam ti balasang iyo, tataig may. Siyak gayam ni Marco? Siyakmat ni Emma, sir. Pasensya kayon. Tanaistorbo kayo pa'y anang itulod ka ni tatang ko. Awanan yaman na Emma. Narigat matabay-bayak nga agawid niyagmay-may sa ni Tata Igmi E dito ta, nadlaw ko medyo naulawain. Nagbabanding kami ngamin kadagiti trabahador itay ijay talon. Kasta ka di, sir? Awan, Emma, anak. Pero mga ron aragsak na kita trabahadaw ta. Itay laeng anak kasango dan ni Sir Marco. Kasta ka di, tatang? Jakmatan agbayag, Tata Igmi. Sige, sir. Emma, agpakada akon. Di kay matan imunag, sir. Di kagdanag. Baliwak to ti umay sumarungkar dito balayo. Katsapay la ko matawel ka maktulat ta. Sir. Welcome kayo akanayon dito'y balay mi. Nagagayam nga yung paypayso ni Sir Marco, timbaga na nga umay sumarungkar dito niya, Emma, anak. May gayam itay dito. Kasta ti kuna na kanyak itay ijay talaw. Wan tatang, nasdaawak nga rod. Kunak no adan ijay talo na kadwayo. Ngam, saan pa'y matgayam anapan ijay? Inununa na mo ti dimagas dito'y balay. Amaw anak ko. Nagadaw ti damdamagan na maipapankan ka. Kasla interesado launay kan ka anak ka. Pagkunaan nyo ngay mo, tatang. Kasanaw katsang kadamag na nga raw ti maipapankan ka. Kursunadan na kansama ti anak. Ay na, tatang. Adayo mapasamak dayta. Nagbak nang da. Kan siguradong adan nobya na dayjay. Ay katanya lati amom ngay anak ka. Ang kinapuno na, Emma. No ni Sir Marco ti pakiasawaam, ay sigurado anarang ay to ti panagbayag mo. Kaslakan tulakit di prinsesa iti sidong na. Ala ni tatang. Agar arapaap at ngat aldaw. Imposible day tapang panunutan nyo. Anak, awan ti imposible no maipapankan ni ayat. Tandaan nam dayta.
Sir Marco ti kakaiso na nga anak ti agtagi ko iti talon ana italek iti amak ken kadagiti kakadwa naman ng Emmy. Manipod pimusay ti amana ison ti makaammo iti amin a negosyo da. Idi damo kunak no napasigla ang kanitatang ta iso ti may sa pagtaltalkan na iso nga agkaraumay iti balay mi. Ngem idi agangay sa bali matgayam ti rantana. Agdaton matgayam kanyak. Idi damo jak ikaskaso manang taamok asaan a seryoso kanyak tabak nang daket nga rod. Ngem ni tatang ti dagdagulliten na tapno aklo na kon ti idatdaton na nga ayat. Gapoy ti reget na nga umay agdaton nasursurok meten nga inayat. Agingga idi inaklon kon ni Marco manang Emmy. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Marco. Ta inawis nakpay dito'y paborito ta restaurant apang panan. Dapat agtibagakan ka, Emma. Kaya't sapay la kumatadi ka agkadkad. Anya ka di dayta? Kaya't ka kuman nga iyawid iji balay mi. Ha? Ngam, kasano dayta? Saan tapay matadag ka, Liza? Sumaranon to lang ang dayta. Isuntumot lang ang iso titurungan ta. At dapat nga min dagiti naskin nga asikaswak, maipapan ka dagiti negosyo. At dagiti napanawan kanyak da di papa. Kaya't kung amin na masettle pa ita amin na problema, sakbay nga ikalay sa ka. Apay nga rod nga ganat ka nga agawid ako ni Jabalayo. Mabalin matlat nga ijayak pay la ang balay mi. Aging ga adita pay nagkalay sa. Amumat ngawan ti kadkadwa ki Jabalay. Dagiti lang babaunan kan ni Yaya Maming. Iyo man ko pa'y nga umuna dayta ka ni tatang. Oray na saanin. Siya kung ti makisarita ka ni tatang mo. Sigurado nga umanugot mo't lang day jay. Taam muna anapod no ti panagayat ko kun ka. Nasarita nak itay ni Marco anak kao. Imbaga na kanumutan kan kati maipapan iti panggap na mapasamak. Wan nga rod tatang. Anya iti makunayo. Katisunto mo't lang nga iso titurungan nyo anak. Ikasar na kan tumot ka na. Di sige, sumurot ka na kan kuana. Sigurado kayo tatang? No siyak namin na maysa. Jakpay ko makayat, aging gaadikan pa'y nagkalay sa. Kuna naman, asumarunun to kanun ti kalay sa anak. Ay nusak, dakil ti pa nagtalak ka kan ni Sir Marco. Amok an nasayat na dya tao. Kan kang runaan na, naging awan to ti biyag mo iti sidong na. Sa bagay, amok mata nasaya at atao ni Marco tatang. Kan amo ka din nakmat pagsardangan nga agisuro, tapno sa anak to amaikan iti balayda. Kat pagsaritaan nyo anaimbag at maipapan iti dayta abanag. Mamati ak apara iti pagsaya atam lakit day ti anyaman akayat na. Isunga agtungpal ka, anak kao. Si kagayam ni Emma, akanayon nga istoryaan kanyak ni Marco. Nana, da kayo gayam ni Yaya Mamang. Da kayo kanutin ang padakkel ka ni Marco? Ay, huwag balasang ko. Siyak nga road, iso nga aging gaita. Ada akpay lang dito'y. Tajak moten kabailan na panawan. Nang runa katagmay-may sa mutan.
Di mo't ni papana lang ti pimusay? Ayan nga iti inana, yaya. Ayun, nakasagana gaya mo ti meriendayo balasang ko. Alaw may kanta, dala ang asasikaswan ni Marco iti opisina na diti balay. Madamdaman tulaang, sumarunon tumot tanday jay. Ay, sige nga Rodjaya. Agyaman nakada kayo iti panang sarabo yu kanyak. Rumbang laang balasang ko. Ta si Kanton ti agbalin nga asawa ni Marco. Emma, ti kayat ko kuma, agresign ka langan iti trabahom kas maestra. Tapno di ka unay mabanbannog. Ha? Ni, sa anak mo ta mabanbanog, Marco? Kabailak ti trabaho. Wen, amok day ta. Ngam kayat ko nga ron agresign kan. Agtalinag ka langan diti balay. Di ka nagisuro pa eh. Diyak kayat ti agresign, Marco. Ngam no day ti kayat mo. Mabalinak mo't kag indefinite leave. Tapno maasikaso ka na imbag. Please, Marco. O manugot ka kuman. Diyak kaya ti agresign. Ang kabalak mo't nga ipay ti amin nakasapulam. Saanin ang masapul nga agtrabaho ka pailaeng? Saan nakasta, Marco? Dahil ti profession ko. Kailala mo ti inadal ko no diyak ikuri. Si kalaang mo ti asikaswak. Awan pa'y mo't anak ta. Alang arod, no kastati ko nam. Ngaminton madanon ti makatawan, kaya't kung agresign ka atalagan, masapul nga rod nga umanugot kan tumay, tuwan. Naklaatak iti desisyon ni Marco nga agresign naklaangan iti trabaho. Takabailan nakanumot nga ipaay ti amin akasapulak. Ngamjak imanugot manang taday ta talaga ti arapaap ko. Ti agbalin aman nursuro. Iso ang nag-indefinite leave aklaangan. Ididamo kunakno saan nan akayat nga agtrabaho ak tapno ada mga sikaso kankwana. Ngem saan mo't gayam aday tatirason na manang. Dinak gayam kayat arumrumwar iti balay na. Napanagnakak day tamanang iti na minsan nga agpakadaak amapan ko masumarungkar ken ni tatang ko. Marco, rumarak ko mainton bigat. Apay, papanam. Kanapay ay adi ka makaid na no da ka diti balay. Kaya't ko lang asarungkaran ni tatang. Di mo pagdanagan ni tatang mo, tanasayate ka sa saad na. Nakitak lang ita iji talon. Mailiwak nga minan ka ni tatang. Isa kayat ko kumatimapan iti ayan na. Kunak mo tadi ka rumrumwar diti balay. Apay, ada kasin narak mo, iso kayat mo ti rumwar. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam, Marco. Di nakluklukon, Emma. Amok ti arami di ababay. Di nak ko maipada ka dagiti daduma ababae dita. Awan ter aramida ka dakas. Makit kita mo't adanda ni Jack rumwaron diti balay mo. Rumbang lang. Ang mga naasino pa iti masalaw mo iti rurwar mo. At dala madamag ko nga aramidom. Ang mga naanya pa iti maaramid ko kun ka, Emma. Marco. Isa dito ka lang balay. Kaduan kanto na mapansamarungkar ka ni tatang mo inton Domingo. Di mo ipapilit ti kayat mo, no di mo kayat ti madaksan.
Yaya, apay kasi mo to ni Marco. Di na kaya tarumarak dito balayo. Ikulkulong nakamatlatnan dito eh. Aba, balasang ko. At hapon na pa'y nga amangan ka no adalaang kasinarak ko. Iso kayat ko tirumwar. Ay, kunak no nagbaliwan ni Marco, idinamam muna ka, Emma. Hagam saan mo't gayam? Ha? Anya ti kaya tiyo asawa, nana? Adoon tinagsusublat a babae nga ingkabalay na ditoy. Ngamkaskas di nga awan tinagbayag, takas tamot laeng ti aramiden na kadakwada. Nana? Nang rugi ti kasta nga ugali ni Marco, idi pinanawan ida ti inana. Si Murot iti sabali a lalaki. Naimatangan amin dayta ni Marco. Isu nga idi dimbakkel. Imot na tigura na kadagiti babae. Kasla agibalbalas babaan kadagiti babae nga iyaw awid na ditoy. Anya, no kasta, pagibalbalsan na kami laeng, nana. Kasta, tiba paliw ko, Emma. Hanggang awan maaramidak, tadyak mo't kaya't agumura ni Marco kanyak. Iso akasken ka, dagiti laengen babae ti kasarsaritak. Naimbag nga road ta di nakakabkabilan. Dagiti daduma, kanayon na akabilan. Nagruna no tubngaren dati kayat na mapasamak. Nakabutbut nga rod ni Marco, nana. Saan nga rod apod no di ko nana nga ikalay sanak to kano? Addaken ka nga agpaliw balasang ko. Ang di mo ibaga, asaan ka binalaagan. Addaken ka nga agdesisyon, Emma, balasang ko. Ang luwasakin doon bigat. Ag subli akal pasan ti talungal daw. Adanas kan nga asikaso kiti may sa negosyo mi. No kasta, saan ka nga agawid iti sumagmamanungal daw? Wen, ngam di mo gamden terumwar diti balay. Pabantayan ka kaniyaya. Saan ka mabalin arumwar aging kay ti Jack sumangpet? Naawatam. Juan Marco. Siguradum lang di magbagam. Jack kaya't amwak to arimwar ka. Juan, di kagdanag. Agtong palak iti kayat mo mapasamak. Rumbang laeng, no kayat mo anasayat ka. Emma, apay di tadak lamalita. Papanam. Pasensya kayo, nyaya. Ngam day to yung tigundaway tap na makapanaw akong ditoy. Anya, Emma. Da kayo matlaang tinangibaga iti inaramid ni Marco. Kadagiti nakadanana diti balay na. Diyak kaya ti maipada kadakwada, nana. Isa panawa ko ni Marco. Bayat ti kawan na ditoy. Kasanuno, surutan na kanto iti balayaw. Ang mga noan niya ti maaramid na kan ka. Diyak to itulok a pagaramidan nakitidakas, nana. Pasensya kayon. No mairaman kayo, gapo iti ipapanaw ko. Saan ka nga agdanag balasang ko? Amok tar aramidak. Di nak tumabalin a pabasulan ni Marco. Ala, aramidam ti amom anasaya at parakan ka. Saan ka alapdaan? Ngam kasano no, pagdamagan na kayo. No kasano ak nakalibas. Syakton ti makaam mo balasang ko. Tinapatag, maikalilis mo day tabagim. Di mo urayan ako maro pa'y ti madi akababalin ni Marco. Ang mga noon niya ti maaramid na kan ka. Gapo itinalaos aguran na kadagiti babae.
Anya, nagtalaw ka iti balay ni Marco. Uwan, tatang. Day, kunak man nun nasaya at ti kasasaad mo ijay. Iso ajak nagdandaan nagnoapay anabayagan at di ka sumarsarungkar dito'y balay. Ikulkulong nak ni Marco, tatang. Ah, Amang ano, ada ka no kasi narak ko sa bali alalaki no rumwarak. anya, ay nagawan mo't tanababain da di alalakay, tapagatapan na kapay. Diyak ko namnamaan nga ikalay sa anak, tatang. Kastoy mo't gayam ti inaramid na kadagiti babae anak kadanana. Pagatapan na, kabilan na kanupay ida. Anya, apay nga akas ti atap na katawan mo ti makitkita na ama di nga aramid mo. Naitanam ka no dayta iti panunot na. Manipod pinanawan ida ti inana. Kat simurot iti sabali a lalaki. Ah, Pagarupon na nga agpapada amin a babae. Iso a kabilan kan ikulong na ijay. Akas iti naramid na kanyak. naibagta nakalibas ka anak. Awan ni Marco, nagbiyahe, tatang. Pinabantayan na kaagpaiso ka ni Yaya. Ngam pinalubusan nakmat. Ni Yaya tinangibaga kanyak iti madi nga aramid ni Marco. Ay, kahit anyang arti planom ita anak ka. Sigurado nga umay nakasapulan dito balay. Mapanak pala ang agpak na iti balay ti kabsatyo, tatang. Ibagayon to adiyo amo ang nagtalawak gayam. Ay, nayen ti kastaw. Kunak nagbalin anasaya at tibiyag mo iti denana. Iso nga imanugot ak anak idena kakankwana. Isumot na gayam nga awan ti dakdakamaton na. No kaanunak nga ikalaysa. Awan mo't gayam panggap na. Ay, Kayat naklaang apagikaruan. Gapo iti nakaro apungtot na iti inana. no kastamot laeng alangaran. Mapankan anak ka. Siya akong ti makaammo di tao. Kahit ikaray ka Santo Apolos amaamuan ni Marcaw, anapan ka nagpak ni iti balay ti ikit mo. Agan nagkayo mo't, tatang. Sabali ti ugali ni Marco. Amang ano anya ti aramidan na kada kayo. Di nakpagdanagan, Emma. Awan to ti mapasamak kanyak. Sika ti agandad, iti ipapan mo iti ayan ni ikit mo. Jakon na ibturan ter aramidan kanyak ni Marco, iso ang naglibas akon man ng Emmy. Naimbaglaangan ta saan kami pa'y ang nagkalaysa. Apaman ang nakapagpakada ak iti amak, nagluwasa kon adagos anapan iti lugar ti ikit ko, akabsat ni tatang. Kanayon kano amapan iti balay mi, tapno amuan na no sa dino tinapanak, ngampulos asaan ang nagpudno ti amak. Naglabas pa'y ti sumagmamano abulan, aging gay ti imbaga ni tatang, ang nagsubli kanon ni Marco iti balasiw taaw. Nabang aranak iti dayjay anadamag kumanang. Ket idi sigurado akon asaanan nga agsubli pay ni Marco,
Nagawid akon iti balay mi. Nagsubliak iti pagadalan a pagisursurwak manang. Ngam insingasing ni tatang asaan akon nga agnaed pay iti balay mi. Ituloy ko kanon ti agnaed iti balay ti ikit ko. Ni tatang latan ti umay mangsarsarong karkanyak. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Emma. Pagayam ko nga Emma, nagkasang meten tinapasamakken ka. Iti sidong ti lalaki nga impagarupyo ka ni tatang mo, amang ipaaykan ka iti nasaya at abiyag. Husto ti kunam, naimbaglaangan ta saan kayo pa'y nagkalaysa. Tano saan, narigrigat kuman anakaakkal ka kenkwana. Naimbagmet ta nakasublikan iti sigod at trabahom. Sapay kumata agnanayonan ti kinatalina ay ti panunot mo, kat saan na kan ariribukan pa iti lalaki, ana minsan kat nagbalin apaset ti biyag mo. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Into